الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола адабу сулукил мурид, муридас тӀарикъаталъул нухалъулъ цӀунизе кколел адабазул бицулеб тӀехьалъул фаслу: «ولتكن لك أيها المريد عناية تامة بصحبة الأخيار» абулеб фаслу нилъеца цӀалулаго. Дуе букӀайила, айюгьал мурид, ле мурид, тӀубараб гьиммат, кӀвар, дуца лъикӀал чагӀаздехун гьалмагълъи гьабиялъулъ. Ва нилъеца дарс щун тун букӀаралдасан ккола: «ولا تعترض عليه», мун вукӀуге гьесдехун дуца игӀтиразал гьарулевлъун данде ккунгутӀи, «في شيء», жуялъулъ, «من أحواله», гьесул хӀалаздасан, ай гъосда тӀаде рачӀулел хӀалаздасан. Мисалалъе босани, тӀарикъаталъул устарасда тӀаде цо хӀал бачӀана, доб хӀал бачӀидал дуца инкар ккугейилаще, «إذا جاز الاحتمال», ихтимал цо жуялъулъ бегьидал, ай гьалъие долъие жиб букӀине, «سقط الاستدلال», ай гьелдалъун хӀужжа бачи тӀаса кколин абун. «لا ظاهرا ولا باطنا», я загьиралда, я батӀиналда. Мисалалъе босани, ГӀиз бин ГӀабдиссалам абулев чи ккола, СултӀанул ГӀулама жинда абулев вукӀарав чи. Гьев гӀалимчияс жинца къавагӀидазда хъвалеб буго, цинги тасаввуфалъул агьлуялда жаниб цо-цояз хӀалтӀизабулеб ракъсалъул масъала жинцеб нахъчӀваялдалъун. Гьеб Ибну ХӀажарица ТухӀфатул МухӀтажалдаги рехсулеб буго, Ширванияс гьелъие гӀатӀидаб баянги кьулеб буго гьенирехун балагьаниги. Ва гьелдаго цадахъ мех-мехалъ фана бачӀидал жив сверуланги буго. Гьелъ гъодинаб хӀал тӀаде бачӀидал загьиралдаги батӀиналдаги нилъ лъугьунгутӀи нилъеца гъоздехун инкар кквезе. «وإن وقع في قلبك شيء», ай дур рекӀелъе цо жо кканани, «من الخواطر», батӀа-батӀиял пикрабасан, «في جهته», устарасул рахъалъулъ, «فاجتهد في نفيه عنك», дуца цӀакъ бахъе дудаса нахъ гьабизе. «فإن لم ينتف», гьанже дуда гъоб нахъе гьабизе кӀолеб гьечӀо, щибха гьабилеб? «فحدث به الشيخ», дуца устарасда гьеб бице, «ليعرفك وجه الخلاص منه», гьелдасан мун гӀицӀлъулеб куц гъос дуда малъизе букӀине, кин гъол хаватӀирал пикраби тӀаса инарулел абулеб, ай тӀаса инарулеб къагӀида гъос дуда малъизе букӀине. Велдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев чи, устар вукӀа, гӀалимчи вукӀа, букьарав цогидав вукӀизеги те, жив вукӀине ккола кӀванагӀан жинца, жинда нахърилълъулел гӀадамазулъ ишкалал рижизаруларевлъун, гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. Ще кинавго чи цо куцалъ вукӀуларевлъидал, цуясда бичӀчӀаниги, цуясда бичӀчӀуларо, гьелъ атбагӀал нахъ ругев чиясе ихтияр кьоларо, нахъ гьечӀезе кьураб жо, щейин абунани, досул камилаб хӀалалда жодорго загӀипияб хӀалги къияс гьабун буцун, дол дугӀафаал жал гьалаклъичӀого рукӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀи нилъее хӀужжалъун чӀула жив машгиталдаса къватӀивахъун улаго Сафият, радияллагьу гӀангьа, щвезайизе, жинда къасе масжидалда къватӀив кӀиго-лъабго сахӀабияв вихьула. Жинца гъоздехунги вуссун абула: «Гьай, нужер эбел Сафият йигин», – абун. Гъоз щибила абураб, дудегийищила ниж щаклъулел, Бичасул авараг, абуна гъоз. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаздехун: «Жакъа нилъ кин букӀинаро, гӀадамал лъимадул бихьвадулебщинаб бакӀалдасан щетӀан хьвадулила, жиндие бокьичӀила жив сабаблъун нуж мунагьалъукье ккезаризе», бичӀчӀулев гури. Гьелъ кӀванагӀан дугӀатал жал рукӀине ккола, нилъ сабаблъун цогидал мунагьалъукье кколарелъун, батӀаяб хиял рекӀеде ккун, яги батӀаяб рагӀи нилъедаса нахъасан абун, яги гъибат-бугьтаналде дол тӀамун, кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, нилъ рихьиялдалъун дол гӀадамазда жаниб ишкалал цӀикӀкӀулелъун гуро, иман цӀикӀкӀулелъун. БичӀчӀулареб жо бугониса, иман цӀикӀкӀулелъун. Гьелъ Аллагь цин-цин цуял-цуязе фитналъун гьарулел гӀадатги букӀул. وكذلك, гьединангойила, تخبره بكل ما يقع لك, дуе лъугьулебщинаб жо дуца гъосие бицила, خصوصا, хасго, فيما يتعلق بالطريق, хасго тӀарикъаталъул нухалда, цинги дуе хӀасуллъулеб жоялдасан. Доб цебехун нилъеца гьабсагӀат бицаралъеги мисал нилъеца цебехун бицун араб бугониги, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго жив цо къуялъ Анварул Къудси абулеб тӀехьалда радалисала рогьалил какде анила, тӀохьи гӀадин бакӀлъун вилълъине кӀоларуго вугев чи хадуб бахъархъун бухги, къасе жинда тӀаде рачӀарал Аллагьасул рахъалъан рачӀарал хӀалаз, жив рогьалил какде анила, жив вачӀичӀогойин абун жиндихъ балагьун, муридзаби рачӀичӀого чӀезе гурин абун бичӀчӀулев гури. Устарги вачӀичӀо, нижги жакъа чӀелин абун чӀечӀого рукӀиз. Гьелъ дагӀи, халкъиса мела ахӀулев чи кӀванагӀан жив вукӀине ккола жинца рес рекъун, жиндие возможность букӀун, жив мисаллъун загьириябги батӀиниябги куцалъ, жинда нахърилълъарал гӀадамазул рекӀелъ цинги ирадат букӀи цӀикӀкӀиялъе, гьебги кӀучезе рекъолар. Велъ цӀехулеб суал, жинца цӀехулеб, устарасда цӀехелила жиндие лъугьулеб жо, хасго тӀарикъаталда хурхарал жалаздасан, тӀарикъаталъул цинги ишаздасан. Гьанибехун муридас устарасул кашфуялде мучӀай гьабилар. Цинги устарас муридасда цӀехедал, цо-цояз абула, цо-цо жагьилаз: «Дуда лъаларищ гьеб?» Эб лъаларев чиги устар вукӀуларевлъидалин абун чӀула руцӀцӀун. Гури. Тухтерасда лъала тӀасан балагьунги унтарасул приметаздасан гъосул гӀага-шагарго щиб унтун бугеб, беразухъ балагьун, гӀундузухъ балагьун, мегӀералъухъ балагьун, расухъ балагьун, тӀумалъул кожаялъухъ балагьун. Гуриха, кожаялъухъ букӀаниги, тухтерас унтарасда цӀехула жиндие лъугьулел ругел жал организмаялъул. Гъодинанго тухтерасда нилъеца бицулеб гӀадинан, загьирияб куцалъ гӀаламатаздалъун гъосда лъазе рес бегьигун цадахъ, нилъеца устарасул кашфуялде мугъчӀвай гьабиларо, устарас цӀехедал нилъеца бицила устарасда нилъер бугеб хӀакъикъат. Ще, Щайгурелъидал цин-цин кашфу хисизе бегьула. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналда рехсулелдасан ккола, кашфу гьеб бугила талаввун, жиндилъ хисарди бугеб жо. Гьедин гуреб анани, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, аскаралъул бутӀрузухъе кагъат хъвазе букӀичӀо, нуца нижее баян гьабейила аскаралъул гӀибадаталъул хӀакъикъат, кааннани аракум, дида нуж рихьулев гӀадинан. Жив вукӀигун цадахъ цо къуялъ Аллагьас жиндие бихьиги кьун жинца, я сарията сария, ал-жабала жабал абура. Гьелъ кашфуялде мугъчӀвай гьабуларо, цин-цин кьула Аллагь, цин-цин кьуларо, цин-цин бихьула, цин-цин бихьуларо, гьеб нилъеца тула Аллагьу агӀламу инав. БичӀчӀулев гури? Аллагьу агӀламу. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. ГӀусман асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, цуяв вачӀидал, дос абуна, жинда тӀаде чангияв вачӀулила зинаялъул асар бералдаги букӀун абун, ай, гъосухъе вачӀулаго дов къварагӀел гьечӀеб бакӀалде балагьун вукӀун. ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, караматазул, кашфабазул бицулеб бакӀалда жив хъвалев вугев. Ва гьелдаго цадахъ ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, хъулухъчи витӀидал Марваница Египеталде, ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, чуги бачун, хъулухъчи, печатги чӀван, пуланав МухӀаммад бни Аби Бакр, радияллагьу гӀанхуясда цадахъ ругел мугьажируналги ансаралги гьенире щведал, сверунги ккун чӀвайин абун, гурихъ. Цинги гъо ккуна гъоз, гъо чапар улев, кинабго гъосухъ батидал нахъ руссана Мадинаялде, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀанху, гьедарав жинда гьеб лъалароанин абун. Жинда гьеб лъалароанин. Лъазеги лъан, хулафау рашидуназдасан алжаналъул руххел бицарав сахӀабияс, аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув, бищун хириязул вас, Абу Бакар асхӀабасул вас, МухӀаммад чӀвайилан кагъат хъвазе букӀани, яги гьесда цадахъ ругел мугьажируналги ансаралги. Печать ГӀусман асхӀабасул, амма хатӀ ГӀусман асхӀабасул батулар, гъо букӀула бикъун чӀвараб. Гьединаб гӀемераб афера ккараб исламалъул тарих буго гьаб. Тарих буго гьаб. Нижеда хӀакъикъат лъаларо, амма цо-цо Дагъистаналъул тарихиял тӀухьдузда хъвараб, цо-цоязда хъвачӀеб, Машидат Гъайирбековалъул цинги тӀехьалда хъван жиб бугев ГъалбацӀ Дибирасул васасде гӀунтӀизабун бугьтанги дов имамас чӀванила долъ хъвавхъех. Дов чӀвайдал цинги дов ГъалбацӀ Дибир хисичӀила дов. Щай букьараб гӀемераб жо лъугьула тарихалда жаниб. Хадубехун хӀакъикъат лъарав имамас абулеб букӀун бу, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе щведал, жиндир кӀиго жо бугин гьаризе, гьелъул цуяб бугин, жиндихъа ккараб хатӀаялдаса тӀаса лъугьайин абун. Жиндихъа ккараб хатӀаялдаса тӀаса лъугьайин абунги. Гьелъ гӀемерал бураазул, гӀицӀал гӀадамазул биял гӀодоре тӀураб ккула, къварагӀел гьечӀеб гьоркьов лъугьанщинаб махӀцелалъги политикаялъги. Ну, хӀакъикъат жоялъул загьирлъичӀого букӀуларо, нижеца ГъалбацӀ Дибирасе кьулеб къиматги ккула гьебщинаб жо бихьуйгун цадахъ имамасда аскӀов жив чӀей кьуричӀого, кьуричӀого. Гьел цин-цин кашфу бихьула, цин-цин кашфу бихьуларо, ХӀасан устарас хъвалел жал тӀарикъаталъул тӀохьдузда устарасул хъатир хардалат гӀадин рукӀула гьаб дов гъоб, нилъеда лъазе ккола общий понятиялде лъугьун бичӀчӀун, цинги жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъез. ТагӀмим гӀам гьабичӀого. Ат-тагӀмиму минал гӀама къагӀида ккола, гӀам гьаби бецлъиялдаса кколилан, гьелъие букьараб Наукаялъулъ общий бичӀчӀиялде чи ваккулевлъун жив вукӀине ккула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. واحذر أن تطيعه في العلانية. Мун цӀуне загьиралда устарасе мутӀигӀлъиялдасан. Загьиралда устарасе мутӀигӀлъулев, хасго цо жиндиего хасал масалихӀал ругема. МасалихӀал ругема, жакъа къоялъ гъол масалихӀал гӀемерал. Коммунистазул заманаялъ гъол маслахӀаби дагьал рукӀана. Щай устарасухъе чи улан балъго. Нуца халабе, гӀуриве улев мурид попутниялде рекӀун ине кколев щвара-щваралда, жакъа гӀадин двухсоткабазеги, мерседесазеги, цинги цоги-цогидазеги рекӀун гуреб. Цинги гӀуриб русдаде гъуркьа щведал, гъуркьа тӀаде вилълъине кколев чанго километраялъ къасе гӀадамазда вихьуларедухъан, азарго батӀаяб хӀукуматалъул контролги нахъ букӀ. Гьебмахалъ гъосие устарасдасан щулеб жо букӀана, устарасда берчӀвайги, устарас кьураб вирдги, гурищха? Жакъа къоялъ устарзабасан щулеб жо гӀемераб буго. Хъулухъ, выборазда бергьи, хасго доб бакӀалда муридзаби гӀемерал ругунани, йокьарай яс йигунани, дой ясалъул гӀемер мурид вугунани, дой щвей буго. Ресалда вугев чи дова вугев олигарх вугунани, устарасде игӀтикъад бугев, досухъан жо тӀвезаби буго. Гьаб заман буго динияб цӀаравда масалихӀал гӀемерлъараб заман. Аллагьас нилъ гьаругеги гьел маслахӀабазул гьураз, исламияб ихласалдасан нилъерго напсиял масалихӀазде руссизарураздасан. Гьеб жакъа нилъеца цӀуни гьабизе кколеб жо. وحيث تعلم أنه يطلع عليك. Дудаги лъалеб бакӀалда гьев дуде ваккулев вукӀин. Гьес СагӀид-афандияс абулеб букӀараб ккола, къуддиса сирругьу, жиндир бищун тату хулеб жо бугила цевеги вачӀун чияс гьереси бицулеб махалъ, гьадин буго абун жинца абизе бегьунгутӀи. Букьаниги букьичӀониги гьерсихъ жив гӀенеккун чӀезе кколев вукӀин. Гьерсихъа. Бищун захӀматаб жо гьеб буго чияс. وتعصيه في السر, балъго мун гъосие гӀасилъизеги гӀасилъун, وحيث لا يعلم, дуда лъалареб куцалъ, فتقع في الهلاك, мун гьалаклъиялде жив кколев. Нижеего цо диналъул вацас бицараб ккола, дов тӀарикъаталъул устаргун цадахъ гӀемер хӀежалде ккарав чи вукӀана, лъикӀав диналъул вац, квен гьабизе. Ниж досул рукъу кӀиго суналъ рукӀана. Тадрис гьабулаго мадрасаялда мутагӀилзабазда жо малъулаго. Дос абулан, чангиял рачӀуйла къвала-къокъа гурдеги ретӀун, тӀарикъаталъул устар хӀежалда вугема. ГӀинда устар ругеб палаткаялде цере щведал, дова цо къвалал халатал гурде ретӀарасухъа гурдеги ретӀун улаанила жанир. Валлагь, ккун вугила гьаза гьав тӀарикъаталъул устар ментин абун. Дол шофёрзабазулги вукӀулила, мент вихьараб маха балила доз ремен. Цуясул ницӀаго цӀакъай хвараб куму гъосу ремен букӀуму къунцӀараб тӀаде рехун тулеб. Цинги ГАИялъ чӀезавураб маха тӀаде рехараб лъилъачӀо добги тӀаде рехун къватӀив вахъун гъоха. Гьединабги букӀу. Гьеб жакъасеб къуялъ бугеб унтих. Амма ГӀали ГӀабдурахӀман абун чи вукӀана ЧӀикӀаса, кутакаласан лъикӀав диналъул вац. Ниж къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясухъ мутагӀиллъун цӀалулел заманиялъ гьев гӀадинан гьесие хъулухъалъе чӀарав чи нижеда лъаларо. Хъизанги гъолги кӀиялго рукӀана парализав тарун бусадахъ чанго суналъ. Бицула, бусада вегарав чияс гъос щатаби рахъичӀин амух. Жакъа щив вугеб? Банябахъ рукӀула, массажал гьарулелин рукӀула, гӀаялда релъанхъилаго бицула, руччабаз жодое массаж гьабураб куц гъов, одновременно тӀарикъаталъул нухалда жив вугин абун дагӀба балев вукӀингун цадахъ. Кин чӀужугӀадамалъ бихьинчи кӀвекӀулев, бихьинчи гьечӀого вукӀунищ? дарман тӀагӀун букӀунищ? Кин? Кин бихьинчи турусикалъулъ чурдулев? Кин бихьинчи турусикалъулъ вачӀулев? Цинги парноялде, банялде. Цинги тӀуцеранищ парноялде улаго, татухун букӀана дир цадахъ ункъо-щуго чи улаго, цадахъ ругезда тӀад штрафал лъулев, гъозие тамихӀ гьабулев, саламатал мутагӀилзабиги, саламаталха цингиха Аллагьасул нухалда ругин абулев чиги, наказдаса тӀаде къукъал жалги ретӀун рачӀун бейлищ гьединан? Бегьуларелъидалха, устар аскӀов вугунани, цинги вукӀулев ИштӀикӀалдаха. Устар рикӀкӀалъараб махалъ, цинги власть меняется абун хисулеб шляпа, яги тӀагъурха, кепка. Данде ккулиле? Кидавцин кколар. Гьеб чиясул нифакъалъул гӀаламат гьасан рикӀкӀизе бегьул. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда рехсулеб бу, чанги мурид вугила устар вукьулин абун дагӀба балев, амма устарас гъосда тӀад цо иш къанани, гъос абулев чу кьейин абун, гъос абулев чухъа кьейин абун, гъос абулеб хьитал кьейин абун, амма хъизан-лъималазул къваригӀел тӀубазе гъос дуниял сверулеб. Дуниял сверулеб. Гьеб жо хӀакъикъаталда рукьи кколеби? Гьеб жо хӀакъикъаталда рукьи кколаро. Дагъистаналъул муфтиясда аскӀов вачӀун цояв, живин дуда цеве хвезе вачӀун вугин абун. Гъос гъосда абун жиндие хвезе чи къварагӀун гьечӀин, хӀалтӀизе чи къварагӀун вугин. Гьелъ Дагъистан гьаб ккола 3 миллион гурони чи гьечӀеб бакӀ. ЦохӀо Москвалда вуго 16 миллион, хъвай-хъвагӀаялда вугев, хъвай-хъвагӀаялда гьечӀевги тӀаде халабун 30 миллион гӀадинасев чи, 28-30 миллион гӀадинасев чи. Казахстаналда чан миллион гьечӀо. Гьелъ дарман тӀагӀун рукӀула лъикӀал гӀадамал хӀалтӀизе чи къварагӀун, амма хвезе чи гуроха. Цинги кӀалалъ букьарасда хвезе лъала. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб бу масъала кутакалдасан кӀвар бугеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола лъикӀал чагӀигун цӀунизе кколел адабал. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзу МагӀарифала хъвалеб бу, тӀарикъат гьеб кколила, ат-тӀарикъату куллугьа адабун, кинабго гьеб адаб бугила тӀарикъат. Цинги тӀарикъат гӀемер бицулеб жо гьечӀо. ТӀарикъаталъул жакъа къоялъ бугеб проблема буго, рекламабазде гӀемер сверун сулукияб гӀамалалдасаги. Гьелъ нецца гӀемер абула. Ле, Хасавюрталда ругел къукъаби, салафиял, суфиял, дие нужер дагӀба къварагӀун гьечӀо, дие нуж руали какда рихьизе къварагӀун буго. Дие нуж руали какда рихьизе къварагӀун буго. Салафиязеги аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мунафикъ чи вугин абурав какде вачӀуларев чи руали бугули какде. Жиги-жуги жинца къасд гьабунила как базе цогидав чиги тун, какде рачӀичӀезул рукъзал рухӀизейин абуравги вуго. Суфиязеги буго Канзул МагӀарифал жани Сайфулла Къадиясул, къуддиса сирругьу, баян бищунго, сулукияб нухалда вирдазул бищунго кӀвар бугеб камилаб гьеб кколила какде жамагӀаталде рачӀа. КӀиябго къукъаялъе кӀиязго абулеб жо буго. Амма руали какда рихьуларо. ДагӀбадизе бокьула, движениеби рокьула. Гьеб исламияб диналъ гьел щиб кьелеб? Кьезе жо бугебилелъ? Балагьеха, чан чи вукӀулев руали какде. Жалго имамзабицин рукӀулел ратани, эбги гӀелах. Килщаз рикӀкӀизегуни рукӀула. ГӀемерисеб будунзабаз букӀулев нухда бачун. Гьелъ адаб, Аллагьасул хӀакъалъулъ бугеб адаб, гьеб ккола ал-амру, цинги ва нагьюялда нахъвилълъи, квешалдаса рикӀкӀалъи, лъикӀаб гьабизе чи лъугьи, камилаб куцалъ жинца загьирги батӀинги рекъун гӀубудияталда тӀадчӀей гьаби. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ФаттабигӀуни нужее Аллагьги аварагги вокьулев ватанани, гьеб ккола аварагасул хӀакъалъулъ бугеб адаб, Аллагьасул хӀакъалъулъ ал-амру ва нагью, цинги амру гьабуралда нахъвилълъун, нагью гьабуралдаса рикӀкӀалъи бугеб киниги, аварагасул адаб ккола: «ФаттабигӀуни», дида нахърилълъайилан. Щибдай аварагас абуна, щибдай тана. Аварагасул нухалда тӀадчӀаби. Гьединанго устарзабазул адаб щибин гьабунани устарасдехун. Гьеб кколеб буго жив вукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьуркьуги ккун. Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб ал-амру ва нагью, амру гьабуралда нахъвилълъун, нагью гьабуралдаса рикӀкӀалъун, жив вукӀи вуго жинца тӀарикъаталъул устарасда аскӀоб гьесул хӀалалъул адабги цӀунун, гьезул кварчӀенги ккун, Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъиялъе хӀаракат жинца бахъулевлъун. Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъулев гьечӀунани, малъарабги гьабулев гьечӀунани, адаб абулеб жоги щибго лъалев гьечӀунани, цӀар букӀиялъ чиясе кьезе жо щиб букӀин? Гьел чиясе кьулеб жо дагь гурони букӀуларо, жиб-жиб, жиги-жуги балагьалде сверизе бегьул. Хадуб цоги кӀвар бугеб масъала бу нилъеда жиб лъазе кколеб. Гьеб щибилан абунани, жакъа къуялъ гӀемер муридзабазда гьоркьоб проблемнийлъун жиб бугеб. Щиб абун? Жодое цо хасал маслахӀаби рукӀиналъ. «Ва ла тажтамигӀ би ахӀадин», мун цониги чигун данделъуге, минал машайихи, устарзабасан, ал-мутазагьирина, жал загьирал, бит-таслики, муридзаби Аллагьасул нухалде лъугьинариялдалъун жал машгьурал, илла гӀан изнигьи, дур устарас изну кьун гурого. Дур устарас изну кьун гуро. Жакъа муридзаби рукӀула маршруткаби гӀадинан. Ав устарасухъе, дов устарасухъе, гъов устарасухъе, гъов цуяв устарасухъе ще, гъозие Аллагьасде улеб нух гуро къварагӀун бугеб, гъозие реклама къварагӀун буго. Нецаб дарс гӀатӀид абун бицидал. СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, ЧӀикӀаб хатмуялдаса хадуб абуна киналго чи ругеб бакӀалда. Гьеб дарсила дир вац цӀакъ кӀвар бугеб дарс бугила. Мисалги бачана гъос. Жиндихъе рачӀулила, Буйнакскиялда цо шазилиялъе изну кьурав цуяв вугев заманаялъ, дуре ине бегьилищин, амма жинца гъозда щибиланила абилеб, унгейиланищила абилеб. Жинца мисал бачилила нужее, гьеб ккола гьесул рай хӀарп-хӀарп, ЧӀикӀаб жамагӀат хатмуялде рачӀараб жамагӀаталда цебе абураб. Цо совхозалъул директор совхоз вугунани, гъов директор совхозасул гъува хӀалтӀулев цуявги вугунани, гъов директор совхозги тун цоги директорасухъе гъов ани хӀажат тӀубазабизе, дос абиларищила гъов мун хӀалтӀулесги эб тӀубазабулаго мун дихъе щев вачӀарав абун. Гьелъ жив Инхоса ГӀабдулхӀамид Афандиясул мурид вукӀиналъ, жив ХӀамзат Афанди вихьичӀого хванил. Мансури МухӀаммад, жинда Бадрудин Афанди хвезегӀан данчӀварав чиги вукӀичӀила. Живгун данчӀван лъосие щиб гьабизейила жиндирго устар вугев заманалъ. Жиндирго устар вугев заманалъ. Живгун данчӀван лъосие щиб гьабизейила. Лъосулги жиндирго кӀалъай буго, цинги видеоялда бахъун бугеб жиндир хъизаман СагӀид Афандиясул тӀехь цӀалулаго жинца абуланила гӀелин гьанжи къайин гьеб, гъолъухъ гӀенеккун жиндир устарасдехун бугеб рукьи жиндир дагьлъизе гурин абун. Гьеб тӀарикъат буго рукьуда тӀад бараб жо. Рукьи гьечӀунани, гурищха, тӀарикъат йохъ. Велъе мисалаби нилъеца нужее рачулуг. Цинги, гьелъе мисалаби. Анварул Къудсиялда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб буго гьадинаб рагӀаби. Ва мин шанигьи, муридасул шан ишалдасан буго, алла язура ахӀада мин ашяхил гӀаср, жив вугев векалъул устарзабазухъе зиярат гьабунгутӀи, إلا بإذن الشيخ, жиндир устарасул изнуялдалъун гуруго, صريحا أو تعريضا. Яги сарихӀияб баянаб куцалъ: МухӀаммад, мун фуланав Хизри хӀажиясухъе анищ? Гурищха? Яги мун, МухӀаммад, цинги фуланаб русулъ лъевлаго фуланав чи рагӀула лъикӀав чи, фуланаб русулъ, гурищха? Я. Гьеб ккола тагӀридан, баккабахъе абун. Яги прямой куцалъ абун гуруг. ولو كان ذلك المزور, гьев зиярат гьабулев чи жив вугониги, من أكبر أصدقاء الشيخ, жиндир устарасул бищунго чӀехӀиял гьудулзабасан. فإن من شرط, муридасул шартӀалдасан ккола, أن لا يكون له إلا شيخ واحد, цо устар гурони вукӀунгутӀи, كما تقدم تقريره في أوائل الباب, тӀехьалъул авалалда гьеб рехсун бугеб киниг. Нилъеца цӀалила тӀехьалъул авалалда бугеб. Хадув ШагӀранияс хъодулеб буго цо чанго мухъаласан. Нагагьлъун устарас мун гьукъулев вугунани цогидазухъе ине, بل الواجب حملهم على أحسن المحامل, гъов устарас мун гьукъидал дуца гъол лъикӀаб рахъалде рачейила гъозул гьукъи. وبأنهم ما قصدوا بمنع المريد, дуцаги хал гьабейила гъоз мун нахъ чӀвачӀевлъи, من زيارة غيرهم, цогидаздехун зиярат гьабиялдасан, إلا خوفا عليه, гъо муридасда хӀинкъун гуруго, من تزلزل اعتقاده فيهم, жододехун гъосул игӀтикъад хисардиялдасан, فلا يفلح على يد هذا, я гьав устарасухъ щуларила гъосие талихӀ, ولا على يد هذا, я гьав чиясухъ щуларила. Хадуб хъодулев ШагӀранияс, МухӀиддин ибну ГӀарабияс абуланила, рахӀимагьуллагь: وكم فسد من الزيارة مريدون, чанила фасадлъарал зияратал гьариялъ хьвадариялъ муридзаби. Чан фасадлъарал? Цо-цо муридзабазе кеп букӀула. Дове ун дов устарасасан цо авторитет, гъов устарасасан цо, дове ун досасан цо авторитет, чинги вукӀула дов, досда аскӀов чӀун сурат бахъун, осда аскӀов чӀун сурат бахъун, инстаграмалда жаниб лъун, цинги, машаллагь, гьав мурид вукӀичӀого бейлищха, киназдаго цадахъ рукьги ккун вукӀул. БичӀчӀугу нужеда? Нилъеца истилахӀ цӀунизе ккол. ИстилахӀ. ИстилахӀ цӀуничӀунани щулеб жо дагьаб букӀула. Хадуб хъодулеб буха, МухӀиддин ибн ГӀарабияс абуланила: ثم فارقوا, гъодинан сорсодарал гъо муридзаби, مشايخهم, жодор устарзабаса ратӀалъулила, жалги лъугьулила гъол устарзабасан гаргадизе хадубехун. Яни хӀасуллъичӀого, я дуба хӀасуллъичӀого, я дуба хӀасуллъичӀого, цо ханал гьарулареб къватӀул гӀанкӀу букӀула, асул азбаралда къвакъвадун, досул азбаралда къвакъвадун, осул азбаралда къвакъвадун, ахиралда цо цциман хъарав рукъалъ бетӀерас хьитги речӀчӀун бухги бекун батула, гурищха? Хьитги речӀчӀун. Гьедин вукӀизе бегьулар, мурид вукӀизе ккола цо бакӀалда, цинги жинца жиндир тарбия камил гьабулевлъун. Гьаниса бичӀчӀулареб жо бугеби? Жеги цӀалулеб буго. Щай гьаб масъала буго, хехго бичӀчӀулареб масъала. Цоги ал-Имам ШагӀранияс хъодулев. Цинги, اعلم, дуда лъай, доб авалалда рехсухъен абун абидал ШагӀранияс авал рехсулев банжи нужед. اعلم, дуда лъай, أنه لا يجوز لمريد أن يتخذ له إلا شيخا واحدا. Муридас жиндие цо устаргуни кквезе бегьуларила. لأن ذلك, гьеб, أعون له في الطريق, гьесие тӀарикъаталъул цӀикӀкӀун бигьалъи гьабулеб буго. وما رأينا مريدا قط, жинда жеги мурид вихьичӀила, أفلح, жив талихӀ кьурав, على يد شيخين, кӀиго устарасда гьоркьов, غير متعاقبين, цуясда хадув цо, цуясда хадув цо гьечӀевха. Цадахъ одновременно кӀигоясдехун ракӀ цӀарав. Цуяв хун, цуяв вукӀиш батӀияб жо буго. Яги цуясул тарбиялдаса хадуб цугидасул тарбиялде полностью цуги батӀиябун. فكما أنه لم يكن وجود العالم, гьаб гӀалам бати букӀулареб киниги, بين إلهين, кӀиго Аллагьасда гьоркьоб. Къуръаналда жаниб бугеб киниги: «ولو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا». Дуниялалъул рукъу аллагьзаби рукӀаран, гьаб дуниял хуланила. Гьел гӀемерал устарзабазул кьуккарав муридги вирусги ккун гъовги хулев киниги. «ولا المكلف بين رسولين». Таклиф тӀад вугев, шаргӀалъ динда тӀад хажу лъурав мукаллаф кӀиго расуласда гьоркьуги гъов вукӀуларила. Я ГӀисал диналъул вукӀизе кколила, я МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул диналъул. Одновременно ГӀисалги МухӀаммадги цадахъ вукӀули цо чи? Я ГӀисал дингиха, цинги МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул дингиха, кӀияб цадахъ букӀули? «ولا المرأة بين زوجين». ЧӀужугӀаданги йикӀуларила кӀиго руссасдаха гьоркьуйх. Я гьасда йикӀизе ккола, я гьасда йикӀизе ккола. Ули йигониги гьасдасан цӀар тӀамун хадуй ине ккелаха, гӀидаги лъугӀун хадув авцуясда ккеларищха? Гьеб буго ШагӀранияс бачулев вугеб мисал, МухӀиддин ибну ГӀарабияс 191 абилеб ФутухӀатазда рехсулев вугеб. «فكذلك المريد لا يكون بين الشيخين». Муридги вукӀуларо, кӀиго устарасда гьоркьов муридги вукӀуларо. «هذا كله في مريد تقيد بشيخ», гьаб бугила муридасул хӀакъалъулъ жив цо устарасул тарбиялъулъе лъугьарав. Амма тарбиялъулъе лъугьинчӀо цо чи гьадинго зияраталъ хьвади цо иш буго, амма тарбиялъулъе лъугьун хадув дов вукӀине ккола цо бакӀалда вухъардулевлъун. Хадубги хъвадулев вуго жиндир устарила. Цинги хадубги ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев. وقد كان أبو يزيد البسطامي вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, يقول, жинца абулелъун: «من لم يكن له أستاذ واحد», щив чи вугониги жиндие цо устар гьечӀев, «فهو مشرك في الطريق», гьев вугила тӀарикъаталъул нухалда вугев мушрик. Ай, тӀарикъаталъул мушрикха, шаригӀаталъул мушрик гурев. «والمشرك», гьев тӀарикъаталъул мушрик, кӀиго устар жинца цадахъ одновременно кколев, «شيخه», гьесул шайих, «شيطان», шайтӀан вугила. Лъаларищ руго гьаниса? ГьечӀо. Ниж магӀарухъ ругел заманиялъ КъулецӀмаса ГӀали-хӀажияв, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, чанги лъалев чиги вукӀана, лъосул вацасул васас лъугьавги дибирас нижехъе ахӀан, ГӀали-хӀажияв жодохъе зияраталъе щейила вачӀулареван. Нуж бицун бужа, дун гьениве инчӀого хутӀана, дун Буйнакскиялде улев вукӀиналъ. Дир устарасул даираялда дун чӀезе ккулев вукӀиналъ, дида вихьичӀого гьев хвезеги хвана. Дида вихьичӀого гьев хвезеги хвана. Ниж ГӀахьвахъ ругеб махалъ данделъиялда Мансур МухӀаммад афандил васас кӀиго-лъабго нух ахӀана чай гьекъезе жиндихъе щайила рачӀуларилан. Дун гьениве ана досул ахӀиялъе жаваб кинин телеб абун букьичӀого, гьеб Аллагьасда лъала. БукьичӀого ана. БукьичӀого. Дун вукӀине ккола дир ахикь хӀалтӀи абулелъул. Дир ах тӀегьазе кканани. Амма гьаб ахине жанив ана круг бахъана, доб ахине жанив ана круг бахъана, гъоб ахине жанив ана круг бахъана, цо кӀиго ганза хвалиги кӀутӀана, цинги цо заманиялъ зазил цӀурал хур батана. Замана басха. Я тӀарикъаталъул рахъ гъодин цебе уларо, я шаригӀаталъул рахъ гъодин цебе уларо. Гъодин цебе уларо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Дир устар дуниялалдаса накълулъун хадув, цинги дун балагьила кинаб рахъалде дир ракӀ гьетӀулеб бугеб абун, ракӀ гьетӀарасул рахъалде нахъе ругезул дун инеги ина. Нецц Аллагьасда кидаго гьарулан, БетӀалла жакъа дун тарбиялъулъ вугев устарасдехун бугеб игӀтикъад Гьев дуниялалдаса накъуллъун хадуб, хадуб лъимер бачӀаниги, гурищха, диеха чанабаз гьитӀинав, гьесдехунги дир гьебго гӀитикъад гьабейилан. Гьесдехунги гьебго гӀитикъад гьабейилан. Ислам бусарав гӀурус гьав вугониги гьев, сулукияб нухалдеги лъугьун камиллъарав. БатӀалъи гьечӀо дин. Жиги-жуги ягьудияв вугониги, ще, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас асхӀабзабазул кьуги чанго ягьудияв вукӀана сахӀабияв. Чанги ягьудияв вукӀана сахӀабияв. Гьеб унеца Аллагьасда гьарулеб жо. Бищун кӀудияб проблема ккола Советский Союз биххун хадуб, сулукияб нухалде гьуркьуре, дунявиял ресалги масанихӀалги лъугьин, гьелъул церехун рукӀарал чӀехӀиял муридзабазул бугеб ихласги, дозул бугеб гьимматги жакъа ругезулъ гъоб батулеб гьечӀо. Гьеб абуна дие къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс, жиб-жиб анкьица жиндихъе хьвадулев цо цӀаларав абулев исламалъул хӀалтӀи абулев чи вукӀанила дир вас, жиб-жиб анкьица гъов жиндихъе вачӀуланил. Минаялда жал хӀежалда ругеб махалъ, жинда гъов вихьанила, жинда гӀадаб бер ккедал цо мункирасдехунги вуссун мугъги кьун чӀанила жиндехун. Ягъари, хъулухъаласа ине те. Дун жакъа цо чиясул хьагинисан кванан вугунани анкьицаги, муцӀазги, дов чи вихьидал, «Ассаламу гӀалайкумилан», квер бачани, кверищ бакъвадулеб? Киб бугеб гӀаданлъи? Гьаб бетӀерлъиги хъулухъги букьулев чиясулъ я хӀурият букӀуларо, узденлъи букӀуларо, я ружулат гьесулъ дида батичӀо. Я ружулатха. Нецца Аллагьасда гьаризеги гьарула, гьеб унти Аллагьас нижеда ккезабугенавха. Гьеб унтиха, чиясул къатӀ букӀизе ккола чиясул. ЯхӀ букӀизе ккола чиясул, ккеларищ букӀизе? Гьеб нилъеда данисан бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб. Сайфулла Къадияс Мавакъифу Садаталдаги гьеб хъвалеб. Гьанже цоги проблема бу. Жакъа дун вугунани цо устарасул тарбиялда. Гьав цо мурид вугони цоги устарасул тарбиялда. Дов цо мурид вугони цоги устарасул тарбиялда. Дие ихтияр кьоларо тӀарикъаталъул истилахӀалъ, дица гьазда цеве, тӀарикъаталдаго гьечӀеде цеве кинха? Гьазда цеве дица щиб абизе? Дир устар веццизе. Ще гурелъидал дун гъозие фитналъун ккечӀого вукӀизе. Дица гъо дир устар гъозда цеве веццарамаха гъозул хӀуб жодор устарасдехун дагьлъичӀого букӀизе. Гьеб абуна ниж Махачкалада ахӀизеги ахӀун, гьебго адабалъул цо диск бахъарамахалъ, хадур къватӀире щведал цо кабинеталдаса цо цӀаларас, цо-цояз абулев вугила, дов махалъ нужер тӀукӀалъ иш гьечӀи, нужеца нужерго устар вецци гурун, гьав жодор устар ще веццуларав. Гъосдаго абичӀони дица, дидаго абуна, битӀун абулеб бугин. Ще тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван бугелъидал гъодинан, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву жинца жиндир устарасдасан рагӀараб жо, жиндир устарасул цӀарги абун, устарасда аскӀор цоги-цогидал устарзаби ругеб маха рехсечӀилаще, цоцадехун гъозул дабгӀаги бербалагьи мукъсанлъи ккечӀого букӀизе, муридзабазул вообще-го ккеларищ? Бегьулеб гьеб гьабизе? Бегьуларо, щеха гьабулеб? Дун жакъа къоялъги дун против вуго. Муфти АхӀмад-хӀажияс Сухокумскиялда гьабураб кӀалъай буго, яхӀ бугел чагӀазе бугеб, нужеда лъайила, подхалимствоялдаги уважениялдаги гьоркьоб батӀалъи. ГӀунги вукӀалъ бицараб калам. Нужахъа бугеб унти бу, нилъее азарго нуха бицаниги жо гӀунгутӀи. ГӀунги вукӀалъ бицараб жо. Гьел цо дагьаб этика букӀине ккола, гӀелму букӀине ккола. Дол гӀадамал нилъехъ балагьула батӀаяб бералъ. Гьел чиязул гӀадамазул хал гьабизе ккола, психология чиясул букӀине ккола. Гьелъ ниж тӀоцере Сириялде иялъул дандбазе ниж индал къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясухъе визаялда хадур инан. Дома чиги дагь гурун рукӀуларо. Дос нижеда абуна вуххизеги вуххун, Живила дир вас, цӀакъ рази вугила, цӀакъ рази вугила, цӀакъ рази вугила, 92-й год. Нилъер жакъа тату хвараб жо бугила, общий бичӀчӀи гьечӀолъи. Общий бичӀчӀи букӀизе ккола жанив. Общий бичӀчӀи щвезе ккани чи гъува жанив, цинги хъирщадизе ккола. ТӀарикъаталъул нухалда теорияги практикаги букӀизе ккола гъосие. ШаригӀаталъул нухалъулги бичӀчӀи букӀизе ккола гъосие. ГӀакъидаялъулги бичӀчӀи букӀизе ккола гъосие, гьалъ дов хвезабун, далъав хвезабун инчӀого вукӀине. Дов цо КамАЗис улев киниги гьанив вугев цинги гьа цоясул Приора чӀухӀизабун, дов цоясул трактор улев киниги асул КамАЗ дубасабехъе тункун балагьизабун, гьел жал хӀачӀого рукӀине трассаялда цо-цо гьагал шофёрзабаз киниги, общий бичӀчӀи букӀизго. Общий бичӀчӀи. Гьеб мехалъ лъала гъосда связка жоялда жанибха. Жиб-жиб жоялъул киб гьаб хӀалтӀулеб, киб хӀалтӀулареб, киб бегьулеб, киб бегьулареб. ГьечӀунани тӀарикъал тӀухьдузаватанщинаб къиса бицулев вукӀула, бегьаниги бегьичӀониги лъулъун бачун. Досдалъун гӀадамал лъутиги цӀикӀкӀун букӀула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе, нужеца гӀадамазул къас ккезабейили, ва ла тунаффиругьум, нужеца лъутизаругейиланха. Гьел жакъа исламияб цӀаралда, исламалдаса гӀадамал лъутизарулев жо гӀемерав. ТӀарикъаталъул цӀаралда батӀалъи гьечӀо гъов, гӀакъидаялъул цӀаралда батӀалъи гьечӀо гъов, шаригӀаталъул цӀаралда батӀалъи гьечӀо гъов. Гьеб жакъа къоялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколеб жо. Гьелъ Имраул Къайс, нуеца халабе, Лайла гури гӀадан гъосда йихьичӀо. Досул байтазухъ балагье, амурру гӀала дияри, дияри Лайла. Жив Лайлал къват ккун улев вугила. Укъаббилу зал жидари ва зал жидари, къадал лъелебазда убачалги гьарулаго, ва ма хӀуббу жидари шагъафна къалби, къадал лъелебаз гуриле жив машгъул гьавурав, валакинна хӀубба ман саканна дияри, дуе жаничӀаре Лайлацайинав. ГӀашил тӀаса вукӀана ГӀали ханилеган лъикӀав мурид. Гъос нижего бицараб ккола, жив ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясул, къуддиса сирругьу, тарбиялъулъ лъугьиндал, досде хун бугеб рукьуца жив довге рахъ ГӀанди-ГӀурха, жив Шамилский районалдаса бачӀулев гӀур бихьизе уланил гъагъалъда вукӀун, досул бер чӀвара гӀур букӀин добилан, досул бер чӀвара гӀур букӀин амух, жив доб бихьизе уланил. Хадув жив совхозалъул ва магъил сторожлъун танила, гьасдаги ахӀдезе кканила, досул хӀайванги бачахъизе кканила, жинди доб кинабго тӀаса анил. Гъодинаб рукьи, рукьуца букӀула кинабго жух. Гьел Имраул Къайс улаго Лайлал гьел кугӀу нахъ буссизабизейилан абун, как бадулел гӀадамал нухда рукӀул. Цинги как бан лъугӀидал гъоз абулев вуго, Имраул Къайсила мун нижасда как базе щейила вачӀичӀо. Гъос абула, Лайлал кугӀу балагьизе улаго жинда, гьел кугӀуха. Цоги жо бихьичӀила, Аллагьасде хурусун как бале нужедаги жив вихьизе бегьуларо анила, цӀидасан как байила, рахӀимакумуллагь, нужеда Аллагь гурхӀаялинавха. ЦӀидасан. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел кинасего къварагӀун жакъасеб къуялъ рекламный паузаби, цӀар, гьел хӀасуллъулеб жо жакъасеб къуялъ дагьаб гурони гьезе гьечӀо. Фаин адина лака, дуе изну кьунани, нагалъун ине дуе изну кьунани дур устарасха, дур заманиялъ ругев устарзабазухъе, фахӀфаз къалбака, дуца дур ракӀ цӀуне. ВажтамигӀ биман арадта, дуе бокьарав чигун дандги чӀвай, амма дур ракӀ цӀунигун цадахъ. Дур устарасде хун бугеб рукьи дуца дагьлъизе биччангун цадахъ. Дуца гьеб цӀунел гьечӀунани, досие лъикӀаб буго дозухъе инчӀого чӀез. Гьеб буго досиеха, инчӀого чӀех. Ва ин лам яъзан лака, дуе гъос изну кьечӀунани, нилъеца цебехун цӀалухъе, фагӀлам, дуда лъай, аннагьу къад асара маслахӀатака, гъос дур маслахӀат тӀаса бищараб бугила. Фала таттагьимгьу, дуца гьев иттигьамалде тӀамуге, мун гъосда щакда руге. Фала тазунну бигьил хӀасада вал гъайра. Дур гьесдехун хӀасадги, ай цинги гьесул хӀасад бугин ккугейила дуд, гьединго гъосул гъиратги бугин дов цояв вукьунгутӀи. МагӀазаллагь, Аллагь цӀунагила. أن يستر عن أهل الله, Аллагьасул агьлуялдасан хӀасуллъиялдасан, وخاصته, гьесул хасал гӀадамасанги, مثل ذلك, гьеб хӀасадги цогидазехун цинги ццин бахъиги гъиратги. НитӀуцаре ЧӀикӀа рачӀараб заманиялъ нижехъ цӀалулел мутагӀилзаби рукӀинарищха? Нижеда лъаларищ гъол мутагӀилзабазул хьагини жаниб бугеб жо? Нижеца бичӀчӀун чӀамун дарс кьураб маха хӀалица рачӀуна гъо ИхӀяялъул дарс ункъо-щуго нухаги цӀалун, гъоб ункъо нуха, щуго нухалъ, гъоз гъоб цӀаличӀеб махалъ, гъозда дун вагъулев вукӀарав куцев Шамилидаги лъалунде вуго гӀодукӀунха. Гьеб бихьарав ачевидеце вуго. Гьанже гъол цо къоялъ арал СагӀид Афандиясухъе, жалин цоги учителясухъе дарс бусизелан, азе дица малъараб гьечӀо. Азав мугъосда цебе, гъоза цебе абураб ккола, лъаларинха мугӀалим разилъилевищинав. Гъос гъоздехун абун буго гьев разилъулареб жоялда живги разилъуларинав. Неца хадубехун гъозда абуна, дур пулана нахӀви мухӀкан гьечӀо, щеха, вац, гъол лъазабичӀеб. Дур пулана мухӀкан гьечӀо, щеха, вац, гъол лъазабичӀеб. Цеве вугев чи камилав, лъалев, нилъее щун хадуб, нилъ рукӀине ккола досул хьаг мацӀицаги чӀикӀкӀун доб кинабго лъугӀизабулелъул. Амма гьанив цо мацӀ бахъана, дубе хунана, дува цо мацӀ бахъана, дубе хунана, кету гӀадин ахиралда цинги цо ццин бахъарас гъудги речӀчӀун чӀваматан. Гьеб гурищ кколеб? Я. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб. Жиб-жиб жоялъул нух букӀула. Жиб-жиб жоялъул нухха. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс духовный фронт рачӀарабщинаб начальствоялда цебе тӀагъурги бахъун гьадин ккурав бетӀер. Дир бетӀер хъахӀлъана, гьал мадрасабахъ ругел мутагӀилзабазда гӀарабалъ гаргадейинавун. Нецаги штрафал лъугьун рукӀана гаргадуларуго рукӀиялъ, ахирала дун цинги участковый милициялъун кквезехъин вукӀун живго тан, гьедагӀанги гаргаде, цинги гьедин гӀаги гаргадуларищинав. Ва бусара штрафалъухъги азие жодоего тӀухьдулусулех. Азие жодоего тӀухьдулусулех. Жакъаги нусго нуха дица аб тема бицаниги гьеб гӀадамазаги бичӀчӀуларуше, жиндир цо хасса мурад киб батаниги дурегӀан рехьвадаричӀого гьелги чӀулар. Цинги Аллагьасда щвезе рес бугеби? Кидав цин гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъее лъураб мангьаж нухалда нахъ нилъ рилълъине. Хадубги хъвадулесан ккола: «واحذر من مطالبة الشيخ بالكرامات». Нилъ цӀидасан цоги темалде нилъ рилълъинегӀан, гьуркьуб хутӀараб ккола цӀаличӀого. ХӀасан устарас къуддиса сирругьу мактубаталда хъвалеб. Щиб жо буго? «فلا يزيل الشيخ عن تربية المريد». Муридасе тарбия гьабиялдасан устар тӀасайнавулар. ترك إحسان, муридас лъикӀлъи гьабите. ولا خدمة, хъулухъ гьабунгутӀи. وإنما يزيل عنه, гъо устар тӀасайнавула муридасе тарбия гьабиялдасан, أن يشرك به غيره, цогидав гъос устаргун гӀахьалавиялъ. Ще, فإن الملتفت إلى غير شيخه, жиндир устар гурев цогидасде дува-гьаниве балагьулев чи, لا يفلح أبدا, абадиялъго гьесие талихӀ кьоларил. Гьеб буго ХӀасан устарасул мактубаталъул 63-абилеб страницаялъул жиб бугеб. Началаги ккола, дуе дур устар вукьи бугила дур устарасул устарасдасаги. Цо-цо муридзабазда СагӀид Афанди къуддиса сирругьу хведал, муцӀруда жанив вихьана гъох. Дие кеп щун букӀана гъозухъ балагьун. Уго гьал чагӀазул жагьиллъи бихьуларищин. Имрал Къайсида Лайлагун нилъее йихьизе йикӀичӀо. Дун тарбиялъулъ вугев устар дида вихьизе ккола, дун тарбиялъулъ вукӀарав устар ун хадув, дов устарасдаса цӀикӀкӀун дагь гуреб. Гьеб буго хъвадулеб Макъалатул ХӀасан фима къалагьул ХӀасан абулеб тӀехьалда ГӀалиязул МухӀаммадица гьанже кьабизе вугев, кьабунцин батизе бегьила духовный управлениялда. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимасул тӀухьдузда гьоркьоб батараб, нижеда, нижехъ рукопись бугеб. ГӀалиязул МухӀаммадица хъвалеб буго, живила даран-базар гьабизе индал, Ракьуб абулеб русулъ рещтӀанила. Доб русулъ жив рещтӀанила Будун ХӀажияв абулев чиясухъ. Дуваса хадув жив рещтӀанила ГӀасав ГӀасаса МухӀаммади къуддиса сирруясухъ. Гъос жинда цӀеханила мун ракьув лъихъин рещтӀарав абун гьубуллъухъ. Жинца абунила Будун ХӀажиясухъ рещтӀанин. Гъос абунила гьубул лъикӀав вищун вугин дуц. Гьубулха. ЛъикӀав вищун вугин дуц. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс къуддиса сирруяс ХӀасан устарасе изну кьедал, гӀемерал муридзаби гӀудуре рещтӀанин макъамалъ, жодода дов ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави гӀадин къуддиса сирру ХӀасан устар вихьунгутӀиялъ, амма Будун ХӀажияв вугин гьадаб бугеб игӀтикъадалдалъун ХӀасан устарасул тарбиялъулъе лъугьарав чи, бугеб игӀтикъадалдалъун, бугеб игӀтикъадалдалъун. Гьелъ нижеца кидаго Аллагьасда гьарулеб жо, БетӀергьан Аллагь, нижер игӀтикъад нахъ ругездехун, рачӀулездехун дагь ккезе биччагейилан. Чанго муридзаби ру Меседиласул МухӀаммад аскӀор рукӀарал, хадурехун ругеб берзукь рихьичӀого тӀарикъаталъул нухдаса цин арал. Чангиялъул СагӀид-афандиясул нухда рукӀарал, арал, хадур цоги рахъила ина, вен игӀтикъад. Киб бугеб игӀтикъад? Гьеб ккола гъов чиясе тӀарикъаталъул нухалдасан щибго натижа хӀасулгун лъунгутӀи. Устарас гъов кӀигъажалдаги лъун варччулев вукӀи, макъамазе ваханиги. Недаго СагӀид-афандияс абухъе къуддиса сирруяс, гьал гӀадамалгила дир вас божи гьечӀел чи ругилан, цо фулана макъамалде вахарав цуяв вачӀанила жинден, цо фулана муташайихас сунтӀ базе малъанин, бетӀер унтулеб маха элъ мадар абуни. ГьедигӀангуни гӀакълу гьечӀев гьесул яшав щибилав вукӀин. Гьелъ устарзаба цин-цин гьадинго гӀадамал къварид гьаричӀого рачула цо-цоял. ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс къуддиса сирруяс гьулукьа цуясе муракъаби малъарав киниги, Датуналаса ГӀумари МухӀаммадица цинги гъосдехун абураб, гъовги берарав гӀалимчи, ижазаялъул макъамалда вугев, изнуялъул макъамалда, эменин авмугъос, устарин авмуг, гьаб нилъехъе чарми рахсидалъун бачӀарав силсилаялда гьаб косул ккун, гьаб косул гурще бухьулеб абун, ай гъосухъе гъоб кьунин абун. Гъос гъосдехун абураб ккола жодорго Шамильский районалъул мацӀалъ, гӀемерав мацӀ цӀигъдизе вачӀун чӀула руго дир вас, гьеб гьабун гӀаги чӀеларудайилан кьун букӀанин. Жакъа мацӀ цӀигъдизе чанде рачӀуларо. Хасго гӀемерал мух-мухазул ахал нилъеда гьоркьор лъугьарамах. Гьеб буго устарзабазе бугеб балагь. Жиги-жуги ГӀабдужалил афандица абулеб, бищун захӀматаб жо букӀула устарасе жинда цеве, цоги мурид гъов, муридас какулеб махаще, гъолъул магӀна ккула устар гъибаталъухъ гӀенеккизе тӀаме гӀадинасеб жо. Цинги гӀенеккаравги, цинги гъосулго гӀахьалчилъал ккула гъибаталъулъ. Гьелъ гӀурхъи букӀине ккола. ТӀарикъаталъул иш гӀалижан цо нух, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам. Маршруткаби гӀадин хьвадулел рукӀине кколи, кофе гьекъезе, къагьва гьекъезе, барал чурпа гьекъезе, хъармуча гьекъезе, кколи хьвадарис. ГьабсагӀат дир заман букӀулароха. Устарзабазул заман кин букӀулеб? БукӀулебиле? Кидавцин букӀулар. واحذر من مطالبة الشيخ بالكرامة, нилъеца гьаниб тела гьаб бакӀ, гӀедегӀун цӀалулеб бакӀ гьечӀо, цо-цоязе къварагӀула мин илагьуна абун лъугӀизе, цо-цо бакӀ букӀула чӀезе кколеб бакӀ. Иншаллагь, тӀасияб дарсида нилъеца нужее бицила кашфу караматазул, цинги батӀа-батӀиял бихьалабазул, цинги щиб хӀал букӀулеб бихьизейила нужги лъунги гӀемер лъикӀаб жо гьебги гуро. Гьеб бу хӀайду рижал абун жиндир хӀакъалъулъ тӀухьдузда хъвалеб бихьиназул как хвейинав. Жиндалъун щибго кӀудулъ гьечӀеб гьадинго цо букӀи гурунан. والحمد لله رب العالمين.